dalam perjalanan menuju stasiun berikutnya. Perjalanan kereta api lancar tanpa ada hambatan. Pesawat sudah lepas landas, siap menuju kota tujuan. Cuaca sangat cerah, semoga perjalanan pesawat aman sampai tujuan. Siap melakukan pekerjaan pembangunan landasan pesawat. Oke. Saatnya pembangunan landasan pesawat. Pembangunannya harus segera selesai sebelum pesawatnya mendarat. Pesawat sudah terlihat akan mendarat di landasan yang baru. Akhirnya pesawat mendarat dengan selamat.